Expiry alo. Han. Masalah juri, masalah ke expiry alo. Lang expiry ke? Pasal macam ni deh. Cetanam sini. Nang aja kicu orson le nam nonta manufacturer and expiry date nang kitok dundo. Even mineral water lang bong ta expiry date do. Kopi polo. Lang ke expiry rate ke. Anta lagi lang phan kali laso lang abong phan. Kosom lo. Lang ki pahino ni de jiphan laso bong lo chemical kipidundo. Ili munitum lang abong nampo abong chiponde titi. Wanta laso lang bong lake 10-15 days apart ke penulo. Dukalong kijor alang abong arni kitodim si bikok titi. Laso a heat pena jok plastic no chemical laso lang pen chimix up ide. La pena jok si pinang antum heart disease infertility kisu halong ide la pen suardo tum breast cancer has milong ide. Factory long pen lang packing no pen ge itum long tle jiphange 2-3 months ended. Ajir din klui kibi pena jok laso lang mangke acidic in nature si chipang chiman ide titi. Tapi laso acidic alang kijong lake itum EO ebran phan hino EO. Kasi Kachere jipanan itum labang sum mineral water alang bong 10-15 days pen apart use iri. Kini awareness video lake laan si kangton pulang tu si langsung video lang mesin petinan tu please consider betha kecini tu hang asme pacini lang pacit hangona ar halo. Awareness video lain hang tu lapu RV video kate lapu RA video same like ikha ar halo. Thank you.